Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy coś ekstra, czyli stek z antrykotu. Do tego zrobimy pieczone ziemniaczki i sos cebulowy. Zapraszam. Mamy tutaj solidny kawałek antrykotu. Teraz trzeba go dobrze osuszyć. Na tym etapie będziemy potrzebowali tylko dwóch składników, rozmarynu i oliwy. Mam dwie gałązki rozmarynu, jedną obiorę, drugą wykorzystamy przy smażeniu wołowiny. Antrykot przekładamy do pojemnika, wrzucamy rozmaryn i dodajemy oliwę. Teraz musimy wszystko ładnie ze sobą wymieszać i może trochę tą wołowinę wymasować, tak aby przeszła rozmarynem i oliwą. Wydaje się, że jest ok. Wrzućmy to tak na 2-3 godziny do lodówki. Później, jeżeli będziemy chcieli przygotować tą wołowinę, musimy pamiętać o tym, żeby minimum 2 godziny wcześniej ją wyjąć, żeby ona doszła do temperatury pokojowej i była zwyczajnie miękka. Wyjmę teraz stek i przełożę go na talerz, aby tutaj dochodził do temperatury pokojowej. Mam tutaj cebulę i ziemniaki. Cebula będzie potrzebna do sosu cebulowego, natomiast z ziemniaków zrobimy takie pieczone małe fragmenty, które podamy razem ze stekiem. Teraz pokroję warzywa. Ziemniaki kroję na małe fragmenty. Może lepiej powiedzieć części. Coś w tym stylu. Przy okazji można sprawdzić, czy nie mają w środku żadnych części, które należałoby wykroić. Będę teraz robił 3 rzeczy równocześnie, czyli będę smażył ziemniaki, robił sos cebulowy i przy okazji smażył steka. Dlatego może to być troszeczkę mylące, ale postaram się to jakoś wszystko ogarnąć tak, żeby to było spójne i czytelne dla Was. Zacznijmy od tego, że mocno rozgrzejemy tłuszcz do ziemniaczków. Następnie już w tej chwili przygotuję sos cebulowy. Do garnka wrzucam sporą ilość masła. Poczekam aż się stopi i następnie dodamy cebulę. Masło się już topi, dlatego dodam cebulę. Cebulę musimy zeszklić. To jest już na takim etapie, że mogę tutaj dolać śmiało pół szklanki rosołu. Musimy poczekać, aż teraz wszystko przejdzie smakiem, troszeczkę się zredukuje, wówczas dodam trochę miodu, soli i pieprzu. Sos się już odrobinę zredukował, dlatego dodam troszkę miodu, powiedzmy jakieś pół łyżeczki. Dodaję sól i oczywiście pieprz. Sos jest doskonały. Zrobimy jeszcze jedną sztuczkę. Odłożymy trochę cebuli, żeby ona ładnie wyglądała na steku, a resztę ze sobą zmiksujemy. Odkładam cebulę. I wszystko ze sobą miksuję. Sos jest gotowy i mogę go wyłączać. W tej chwili wygląda na to, że olej na ziemniaki dostatecznie się nagrzał. On musi być bardzo gorący. Na płycie ceramicznej to chwilę trwa. Możemy wrzucić ziemniaki. Ziemniaki zrobimy w stylu belgijskim, czyli będziemy je smażyli 2 razy. Włączam patelnię do tego, żeby się nagrzała bardzo mocno i będę smażył stek.
Jeszcze jednak zanim to zrobię, pokażę Wam, jak ostatecznie przygotować ten stek. Podczas gdy nasza patelnia się rozgrzewa, teraz damy trochę pieprzu na nasz stek i posolimy go. Pamiętajcie, aby nie solić steka podczas gdy on będzie marynował albo dojrzewał. Wówczas nam wołowina stwardnieje. Także solimy go bezpośrednio przed smażeniem. Jeszcze jedna rada przed smażeniem. Jak położymy stek na patelni, to on tam musi leżeć. Już go nie ruszamy. Smażymy po 3 minuty z każdej strony, po to, żeby był medium rare. Możemy wyjąć ziemniaki. Wyglądają pięknie, będziemy smażyli je jeszcze raz. Czas na stek. Patelnia jest piekielnie gorąca. Wrzucam rozmaryn. Tuż przed obróceniem pieprzę i solę stek. Wracam stek i kładę na niego odrobinę masła. Za chwilę będę zdejmował stek. Przeniosę kamerę, żeby pokazać Wam, co z nim należy później zrobić. Stek zdejmujemy z patelni i kładziemy na kratce. Musi to odpoczywać przez 5 minut. Ostatni etap przed złożeniem dania, czyli ponowne smażenie ziemniaków. Wyjmuję ziemniaki. Ok, nakładamy danie. Ziemniaki należy jeszcze posolić, bo nie były wcześniej solone. Gwiazda, czyli stek. Cebula i sos. Przekroję jeszcze ten stek, żeby pokazać Wam, jak on wygląda w środku. Jak widzieliście, stek wyszedł naprawdę dobrze. Jestem z tego zadowolony, ponieważ bardzo się bałem. To jest mój pierwszy stek, który mi wyszedł w życiu. Dużo o tym czytałem. Myślę, że tutaj jest takie kompendium, jak zrobić to w prosty sposób, mimo że to jest dość skomplikowane danie. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania kanału. Zapraszam też na kolejne odcinki. Wkrótce pewnie będą pojawiały się nowe przepisy. Jeśli macie pomysły na to, co chcielibyście zobaczyć, to zostawiajcie w komentarzach. Dzięki wielkie, do zobaczenia, na razie. Kawka. Surówka. Konfitura z czerwonej porzeczki. I może nie wisienka na torcie, ale czerwona porzeczka.